Kachichāwui ram nothailaga, aja ithumna leida khalei situation va maningmana athumva, Vareshibingli rekrek haoda, atam chitharan minority sāhao, chieina rekkakharekwui kachot kachāngwui khangacheela zang katonga pimpampaiva eina yamzatda khaleiya Israelnaobingli, Asia Minor atam chitharanwui apam chili ngafa yang eina zatda khalei mili Peterna saklāk eina hāngkatui, hāngkahai tui, chi kashakei atam chi machukrumngai china ina chi pāga. 1 Peter chapter 1, verse 13 to 16. 1 Peter chapter 1, verses 13 to 16 ina pātāga. Chiwui vang eina nathumwui ning ngazipmeilu, ning khariklu, kala sokhami chiwui vang nathumwui kachihān leichingda Jishu Khristali theithang nathumli sokhami mira. Maringphāna chi. Wuk khananglāk eina chayang eina, awui khorumrum kasā mi mangyur pamma, even ringrum kasā family eina scatter sā eina tangda chayang kahaiva atam atamli Varivarana hiwui tui hina athumli kayākha pangshap sangmi lenglu. Varewui kahāng nganālu, achālakha mangmuda leilakha phasāwui ningkachāng mang kaphaning thāda mokthuialu. Rida, jiakha Vareshi masāranglakha, jikho, zingkumwui distance khi mang maningmana. Rida, Varivarali mazangranglakha kacham mirinwui chi mokthuialu, jina kha, nathumli hokakhuiya awui kathar thāda, nathumwui acham aram saikorali tharlu, jikho. Nathumwui acham aram saikorali jiakha iwui daily life zangnar kahaina chi. Katonga, hithāda kapihaidalei. Nathum tharlu khikhala chila i katharana. Hiva Old Testament wui tui, Varena Israelnaobingli hāngkahai chi ana repeat sāda quotation kakhuiwui tuina. Ara ithum chiwui leikasāwui context eina ithum ngateisāla ithum hi, apam ngateida mavareshina kuinamhailaga, mavareshibingwui kachungkhawui alungli minority chili, shitkasang eina yangakha ithumwui minority sāda office kālala, college kālala nana zatda khalei apam apamli mavareshina chungmeida khalei apam. Lākashong mirinli phaningkha, hishong arei, hishong areilala, apam mili, thāda khikha mahapkhano kapai makhalei apam, kalāshi kapai, hapkhano kapai, temptation na puikahai, amik eina yanglala kasuimang, pāng eina singlala kahao kapai mangda pamda khalei forces kayākhana, evil forces na ili thangkachida pressure mida khalei alungthungli, Vareshi akha sāda kapamwui mirin chili kathāda ringra khala china. Laga athang ithumwui question li, i Vareshina da kachi kathāda present sāra, ada nathumna gospel wui ithumwui the Great Commission li, iwui daily life eina tangda i pao hāngshok kasā pa i mashunga, kha nawui mirin chi kathāda sāra khala jiakha, Bible hiva, Vareshi hiva, sākathei eina measure masāmana wo. Laa sākathei, matuikathei, lecture sākathei, pao hāngshok kathei china kaphāna da measure masāmana wo. Shilāk eina hāngakha, ringkathei apa chili zangna. Chili zanga Tangkhul tuili. Ringkathei kachi chili, a Vareshi sāya kachi hi. Hili va yang eina se lecture sāla shimli i Varivarali matheila tarākha leida leilakha, yang eina revival sālaga seihā va sānalaga shimli va preigaharla machāma, awui khongnailila machāla pamda leilakha, chieina sākathei pa maningna. Ina shitkasang chi mirin eina ringkashok apa chi, chi Vareshilāka chi. Chi Vareshi. Chieina, chikathā eina yuikhuiki kachiwui atam, nana office li pamlala nawui table li makhao kapai, nana singda khalei pen chieina nana morei sākapai, nana university li pamlakha nana ngaso pamda khalei chi out of 10 li chiko china nawui against eina kharinga, not necessarily nali opposition masālala, the way ana ringda khalei, ana zāda khalei, ana shaida khalei tong chi nawui shitkasangli against sāda khalei mang. Thākha china kathāda chili, laga nava nawui shitkasang kathāda preserve sāra do machungla. Laga Bible na hāngva khanao eina tangda chida. Pastor sāsāya, choir sāsāya, deacon sāya chi maningna, khanao eina tangda nganingtit kashapa china huimira chida leina. Thākha iwui mirin hi, ina marakhali hāng china, deacon sāhai khamathāmeiki china. Iramshongva deacon sāsālaga, ina pankahai kashi masālu. Example eina, iramshongva deacon sālaga makhunla, deacon eina retire sākhaleo davo, hāngva vāzangda akha zanglaga chāmmang phokli kahaili chi. No. Iwui, i pastor iwui mirin hiva, ina hāngchingna. I pulpit li pamlaga pastor sālapai, masālapai, Varena iwui mirinli lokhuihaida, i katang makhavai vang eina. Chieina iwui kazat zatli, miram kaikhaliva, hi ishi former pastor da, i former wui deacon da jiakha khayāshimei chi. Chieina ina hāngngai pava, iwui mirin hi kazat kakar pam kachivali thang kachida, i hi Vareshi akha sāda mathālāk eina khayuiya mirin ringki jiakha khi sārala, chiwui ngachaili ina kathum chi arui hi ina khuingai chi. Chili matailāk eina tuiyār akha sum up sākhuilaga, nathum tharda ringphalungra, khikhalajila iva katharana, iva, aniwui relationship chi. Iva thar phunghaoda nala tharra kho jiakha, aniwui relation chi avāva maningakha kathāda hāngki do? Ara miwui nao kathāda hāngki do? Varivarana Israelli kahāngva, i nathumwui Varivara sāhaoda ina kathar thāda nathumla tharra kho, nathum iwui miyur kho, miyur kateiwui ngalā khon makhuipaima kho, makhuipaphapaima kho, ameoli makhorumpaima kho, tarākha lei. Chieina ana, i kathar thāda nathumla tharra, iva katharana, nathumla tharra jina. Chili, ara ithum shumeikada point kathum, i tharda, mina yangrālaga, office li pamlala, college kālala, akha sālala mina yangrālaga, ush, ava Vareshi da theikapaiwui identity chi, ili hili kapikahai maninglaga, kathāda theiki do? Kathāda theiki do? Ara kathar chili yangsa, number 1, iwui phasā. Bible li, ithumwui phasāwui maramli, Bible Old Testament lila, New Testament khayangda phasā hili, Varivarana ithumli awui sakkhuilaga, ngaleina semkhuilaga, khakha sangmilaga, Old Testament wui context einava, ngaleina semkakhuiya, chili, ana khakha sangmilaga living being ongasaklaga china, i hi mikumo khangasānda. Laga ili sangmikahaiya manglā pa chi, Old Testament na pālala, chiya Varivarawuina wo. Ana semkhui, khakha sangmi da. Chieina thithangwan awui spiritual wui, eternal being pa chi shokhailiva iwui manglā phasā pa hi pārkapaiya. Ngasāthuihaoda, ngalei sāhaoda, ngaleili khavā tuimanda. Kha i hi Varivarawuina. New Testament li pākha Paulna hāngda, na hi lokahaina jida. Corinth li pākha na hi lokahai mina jida. Aman mida lokahai jiva, ina lokahaina pulpit hi ishi TBCC wuina da. Ishi TBCC sāhaoda, ishina lokahai sāhaoda mina mashichinmipaina, ishi purpose leida, katharawui vang shichina. Chieina na hiva, Varivarana lokahaina jina. Kakathumali iwui phasā hiva, Varivarawui Paulna kahāng manglā ngayin khavai shim kathāna jida. Ishi church hi, teolapai, haklapai, church wui lungli ithum mamakhaomana, masāmathā papamana, masākhamang papamana, maramva hi kathara church na jina. Ina maramli, marakhali hāng jina, assembly li. Mathong ngasinva ishi Tangkhulnaobing, iwui nao kasā akha church li khuktida seihā kasā, iwui maramli akha church li fasting khuilaga seihā sā, ngachirang eina Varivarawui shimli assembly thangwanva, pāngchichulaga pastor li mili, chiwui community on convert sākahai. Sunday eina ma Sunday wui nawui shim chi khingteihaona. Iwui kapharā ishāvāna hāngda, "Hey, ishāvāwui shim kho," jida ava. "Hi ishāvāwui shim kho." Tui shim mamalaimana. Iramli kachikathā assembly teokha shokla ngachākha, "Hey, ishi ngarā hi ishāvāwui shim da." Maram leisai wo. Chikathā Varivarawui manglā ngayin khavai nawui shimna kajina. Chieina iwui phasā hi Varivarawui shim sāhaoda i tharda haiphalungra. Chieina kateo katāmeikha ina text chi mapāphāluithura tong chang. Kateo katāmeikha 1 Corinthians chapter 16 verse 18 chi sui pāta shumakha, morei katonga sālala, na khalattawui phasāli nana yonkhangasak chiwui morei chiva khangashei, kakhayak, samphang chi Varivarawui shim sākhamakhaonda. Sākhamakhaonda. Mangacheedo. Inaongarāli example sāga, ningshinai aja ishiwuili, yaron ngalā yākha leida khalei ringphāna kho. Na champra kahi, awui arui katonga shurmang sālei na, ne shailu chi na shaira mashaira. Awui content chi na khuishailu kho ina. Iwui phasā hi, Varivarali, iwui ngarui zat chi mang zat, zat zatlaga last li, ya Varivara chi chi, Varivarana nali pheomilala na ali kathāda sheba kasā kathā sāhaoki do. Phaninglu, chieina, Varivarana tharlu kachili, including chili nawui phasāla zangi. Remember iwui mirin, ina sākasā mi, ina zatkasā, shaikasā katonga Varivara, i masāluimara da U-turn khuikahaili iwui phasā zang kho. Aja ithumwui mirinli, Tangkhul ithumwui Vareshili, church liva chara tāda seihā sāra, Monday liva vākapikahai sā, nawui pāngna pen singlaga miwui corruption pheisā zāhao. Hiliva choir seat li pampamlaga lalaga ina iwui phasā yorchā zatsā. Ina hiliva seihā sāsālaga deacon shokhainava zangmamang, nawui phasā chi nana masāmakhao. Ngachinai. Ngachinai. Varivarana nali ningkachāngva. Ngathor chi khi hāngdo, ada ngashunri Matthew chapter 22 verse 37 li khi hāngdo, nawui Vareli phasā, manglā, ning, lastly, yāng zangda leida nawui lan. Nawui phasā, manglā, ningyāng tongda ali leishilu, chiwui kakhalatva iwui maningmana mo. Remember, ina ringda khalei saikora Khristawui kachili iwui phasā zangda kahaina. Chieina, Varivarana, Varivarali sāchiya, Varivarawui kaphaningli sākhaiya kachi ot chi iwui pāngna, iwui mikna, iwui wuklung phasā hina masāki kachi. Chi iwui katharawui pheikar akhana. Kayākha sakta hāngkhala jiakha, nawui apāng china Jishuna, nawui apāng china na kazingram khavāli hapkhanoda leiakha katat haolu. Nawui amik lāk kashong hina kazingram khavāwui vang, miwui khamathāng yanglaga nali morei sāngasakda leiakha khuishok haolu. Chiyākhawui kapanga iwui phasā hi Varivarawui darkar kasā te, chieina phasā. Third, iya Varivarawui te, chi kashapawui katharawui step darkar sai. Number two, two li na khi da. Number two li, mikumowui wuklung. Ina chiva pāga, Luke chapter 6 verse 45 pāga. Chi ithum tong shuka pārum. Luke chapter 6 verse 45 li. Mathālāk eina wuklung hina mikumowui kharing kharakli Vareshi mirinli kayākha important sākhala chi kapihaida lei, hili wuklung da sanghaida lei kho. Kaphā mina, 45. Kaphā mina wuklungli kaphā phāri kahai chiwui eina kaphā sāshoka. Kala makaphā mina wuklungli makaphā phāri kahai chiwui eina makaphā sāshoka. Kaja wuklungli pemting kahai khalei chi, kala pemting eina khalei chi, khamor eina matuishoka. Sāshokda khalei, matuishokda khalei, khalei khaniva nawui wuklung eina kashokta. Eina kashokna. Khararchan akha, 1912 hi 14 April ngayā, okathuili mashoklākrang kaji Titanic wui marikhong, okathuina hakmei kachi tharan, phaningungna zingkum shākha mamangli leikasā marikhongli chirik khalei kasā, mi 1500 lāngda accommodate sākashap, chili mang maningla chili, hithāda place tarākha ngariao phongla, swimming pool la zanglaga, khuwa kathāda semkahaiwui, chiwui marikhong chi, kaida cinema yangdala. Khina kai chi do. Iceberg phamkokna ngalung onkahaiya, atonnao chili vāngatak chini chi. Samudra makui enkahaiya apam chiwuili, phamkokna hithāda teokhamang, 2%, hardly 2% atungli shokpurkini, alungliva kaphungriri khaleiwui, chili vākhangatakwui netda khararchan lei. Chieina, mikumoliva, nathum miwui shim vākha, be aware of dog kachi chi maningda ara be aware of iceberg heart hoiwo. Ning makatharabing, wuklung khamakhaowabing, china kai chidala, even Tangkhul khipāna sākahai do, resolution maningmade. Wuklung makathara kathā, i kathā khangazanna, pastor kaikhana zanglon thei. Akorliva chithāra, alungliva, hey, sani mili mahānglu, ini mangwui kho. Shokhailaga chi mathālu, ishi mati chānga se ashama shokhailiva. Hi ali mashāngsangluilu, awuklungli hidden agenda khalei chiva, Satanwui she ngathumkhavai she do de. Wuklung makatharwui eina khangachāna, ava hidden agenda leishon china va. Ishi phangā ngazeklala awui ngathumkahai khalei sāra, chiwui thili vātharar sangra, chiwuili chithāra, chi awotla chi. Chi awui ningli chiwui kem kasāngda khina, hili zanghaomo. Chieina be aware of iceberg heart chili. Chili chakshimei maleimana. Chakshikhamei maningmana. Okathuiwui country level eina mikumona yangda khalei chi, nation kaikha, country kaikhali, chikathā ngathumkahai hidden agenda nuclear wui khutlai ngathumda khalei vang eina athumli mashitsangrar chi vang eina. Chieina, hili kahāngva va, mikumo wuklung hi, i hi tharki jiakha, iwui wuklung hi tharki chi. Iwui wuklung hi Varivarāwui makaphā china masanghaila, ina sāshokda khalei, mi chiwui athang ili, Yanglaga na lecture sālu da hili kasāpaiya, laga akhama pheisā zāpaiya bo, akhama mi thikhamei sāpaiya. Wuklung kathar hi Varivarana ningchānga. Ina kasā yanglaga mikumo Vareshi mirinli sakmeikap kachi, mathāmeikap chi sāshohaiakha, sakmeikap kachi wuklung mi kachungkha protection masārarthuda. Maleiwui matui kathei chila yaruina pāng kaphe, ramana kai. Ot vāsā theina tithes va kachungkha mi, ramana sākhai. Pastor li vang nao, ana wuklungliva scheme sācha chi makhalei maningmada. Chi Varivarana mamayā chi. Chibingwui mirin kasā ningla, ending chi kasā ningla, mamayāmana Varivarana. Alungli phatkahai da, chiwui tekhamatei langkasona, langkasona hiva, hili hakkhamei maleimana da, mangaphumara da leikasā Titanic marikhong chi kaikahai thāda chili khararchan sāi. Chieina, Bible na kahāng nawui wuklung hiwui, ma Luke wui, hiva, nawui mikumo wuklung hi tharda hailu, chieina, wuklung hi, iwui mirin tharki jiakha wuklung thar. Mordecai eina Hamanwui khararchan ningla. Akorliva khorum khaning, khikha sānganinglaga, awungvali ngashitlaga, mipaili phāshi sāra da ishungva plan sāsālaga awui scheme yanglu. Hili mapimana a, awuklungliva china machukla, mapila china wuklungli chakkashi, ali yangkashiwui project plan sāda khalei scheme chi vang eina wuklung maphāthumo. Akorliva Estherli chithāda respect sānganing, hishong apānaoliva a sāthatkhavai plan sāsā chi khipāna hatkhuida. Atam ungthang hon Varivarana phalatmi kahai thiliva, ana plan sākahaiwui mi chi thitkhavaiwui, hang sākhavai apamli, awungana Mordecaili khala chili khangyolu da khangyoda va mamayā chi Bible na. Church wui lapai, state wui lapai, nation wui lapai, even family lapai, community lapai, Varivarawui mangāli hili, Hebrew li hāngda ngathumkhavai akhala maleimana chida, chi mathei chiva. Varivarawui mangāli mangathumpaimana kaji chi a matheithuda, ana sāda khalei katonga chi, okay da sākasāna Varivarana, atam chi ngaraira, ara kupaila chi, kupaira china ava, kupkahai thiliva ara, cho, na thiulo da ali, ali mihaidala, reward china samphangdala. Bible na mamayāmana. Mamayāmana. Even aja ithum Tangkhulna chara tāda khalei, pastor bingna maishida khalei, yurna shaishida khalei, ithum khanuithot chungli mi thanwuida khalei chili, i zangsākha, na zangsākha, Bible na khi hāng, bichar chi iwuina chida. Mangachee. Chieina, na Vareshi kasāwui, yang eina hotnalaga meeting laga tithe la mi lala sā chiva chi masālu machimana kha, chiva chieina malopaimana kha khi sārakhala jiakha, Vareli, iwui wuklung tharsāhaira na, na seihā sāyangla. Iya, Varivara da iwui wuklungli thumkahai maleilākla iwui personal problem lapai, iwui church problem lapai, iwui pamkhongli kālaga ina Varivara ishāvā da khangazek tharanva Varivarana avāva thāda ngahānkai, ngahānkai. Seihā mathāmeikap kachi, kashungmeikap kachiva, sāngmeikapta kasāva maningmana, wuklung kathara seihā chi. Mosesna issue shok kachivali a khi sāda, committee masemmana, Red Sea mangāli pamlaga mina Moabna na chili chi sālala awui ningli, ishāvā da yangkālaga seihā sāi. Lamhāngli zatlaga Moabna tara mangkhavai maleida hili chithitkhavai kasāla da leadership na claim ali, awuili makhun tākhavai sāi, a Varivara da ngazeka, Varivarana thei. Moses wuklungli kathar chi theihaoda, Hey Moses, nawui pāngli khi sing, khamsuinao china awui leadership chi singngasakta. Varivara chi chikathā Varivarana, kha khipāli, ning katharabing, wuklung katharabingli kho. Aja ithumwui lungli, takshimeikapta khaleiwui, aka kazangda leiva hilina. Hi manglā mapamthuakha akhava pamki kaji. Manglā mapamkha akhava pamki kaji, i Varivarawui manglā chi mapamthuakha, Chipheewui manglā chi zangphalungki kaji. Chieina iwui wuklung hi, Varivarawui manglāna khamunga, chieina athang hānga. Cross iwui vangva, iwui heart wui center li sāda khaleiva cross te. Iwui heart center li ili pingasakda khaleiva cross te. Ili iwui heart center li iwui testimony wui cross, ta khararchan center va kila cross te. Chi thing chili khorumlu chi maningma kho, kha, iwui wuklungli Jishuna sāmikahaiva va ningshilāk haira machitheilaga, aya MLA na lupā lakh 3 scheme sāli hokhui phunglaga vā chi. Nawui mirinli ngacheikhami Varivarāliva ningshihaira da tithes mamithei chi. Thākha na nawui mirin chi khipāli center, nawui khipāli center sāli do? Wuklung. Varivarā, na iwui ringkhavai de. Varivarā, na iwui manglā de kaji chi wuklungli zanglaga chiliva khamakhao mazangrarluimana, Varivarā kazanga mazangrarluimana. Ishāvāna, hey nao, ishāvā hi katheibingli ngahānninglu, ningthar chāna. Nganuilaga, seihomlaga, lui, hey, nathum luihomlaga, ngashunli thaihaida miwui yāmgui kānla akānakha, karopthei chi mangahānla makhuishailu, makhuipaphālu, khuishailala mayanglu, maleiphalungla shaipara jiakha, na chi khuishailaga, thingnakha tiphaolu laga chili sālaga, da sāmathailaga haimihaolu. Chili mibingna rāyanglaga, oh, thaida shai chila mo da makhonshimana chida ishāvāna. Chiyākha aware sā ishāvāli yanglaga, i ali mararmana, iwui Bible katamna ali mangaphanrarlākmana. Awui wuklungli Varivarā zanglaga, ya, Varivarā chi Varivarā de chi. Church kantā shaiakha, mashai naongarā chi kantā shaohaira de. Chowkidarna kayāngli vaolaga, hey, akhama, iram church ot sāra kho, inaongarā chi mashā. Awui ningli, ina chi kahāngva awui wuklungli, Varivarāwuili mangathumpaimana chi leoda ava transparent sālāk eina Varivarāli khokharum ishāvā, ina chula awuili khayākashi mi. Bible na tharlāk eina, nawui mirin, Vareshi kasāwui kakashunga kachi chi tarākhala paikhavai nawui mirinli. Achā Old Testament lila, kala Peter na, hey, na pastor leilala, maleilala, Mumbai li pamlala, England vālala, Japan vālala, na chi athum chayangda khalei chi, nawui nava kathara kho kachi mang chinala, tharsham nali china protection miki china. Iwui wuklungli khi lei do? Mikumowui heart li khi semka do? Hiva skill de hiva. Kharar kathāda shichinra, khai kathāda shichinra, nao scientist kathāda sāra, hi technology katonga skill li develop sāna. Wuklungli khi develop sā do? Khani. Iwui wuklungli preserve sākhavai khanili character. Acham aramva hili semma. Leikashi hili shoka. Acham aram saikora chi, mili khayākashi, leikashi katonga chi matamkhuimana ringkhuiwo. Chieina shimli ringkhuikahaibing chi, naodala ava chi leipapam character. Kakhaneli hili khi store sākhala jiakha hili, shitkasang chi hili store sāi. Shitkasangva hili maleimana. Chivang eina aja Bible katamnao, ithum thāda kateokha Bible tamkhuilaga, ningli, iwui kathei eina mibingli thānra, iwui katheina kazinglam vāra kachi kaikha leida leihaida, ngazanhaida, hithāda khangazannabing. Shitkasangva wuklungli sang china. Iwui wuklungli sangtit china. Brain li masangmana. Pākathei eina kazinglam vāsa, ya pāpaisāra dala no. Iwui wuklungli Jishuli khuisanglu chi chivang eina. Jishuli khuikasang chiwui iwui heart li, Varivarā iwui wuklung nawui kho da mishappa chi, chithāngon nawui mirin chi chilina, adangwui conversion leida khalei hiva, wuklungli Jishu mazangla mapharāshokpaimana wo. Chieina Jishuli zangkhavai inava hāngkhamina wo. Chieina chi otna chi. Mahāngkha kathāda theira, matheikha kathāda ngacheira chivang eina wuklungli ma. Varivarā i hi nawui de da hamsangkahaipa chiva wuklung chi khala haowa. Chinala experience sāi, chinala experience sāi. Chi masārangkha achuna, nawui skill eina church wui position kaphāla wonthei. Khalei chieina Judas thāda, deacon sāsālaga ngachei ngayei hao. Bible tamtamlaga lupā thei chieina ngayei kahai chivang eina ava wuklungli Jishu makhuisangsā chi, ava profession li yangsā chi, lupā khao chili yangsā chi, Judas wui ning chi. Chikathā ngasāpai chieina iwui wuklung hi tharda hailu. Office kālala i chi Varivarāwui shimli kapam ngaraichai. College li pamlala ngaraichai. Hili pamlala ngaraichai. Foreign vālala iwui wuklung hiva mangacheimana. Remember, wuklung chiva khaleilili izat china. Chiwui mirin eina ringna. Naomeikapta. Chimang maningla, iwui ning, ning hi, mikumowui ning, Colossians chapter 3 verse 2 li, nawui ning hi atungli khaleiya chi kazingramwui maramli shaptit hailu, chida Paul. Nawui ning hi kazingramwui maramli shaptit hailaga jiakha, chili focus sālaga ringlu, chida. Ning. Mikumowui ningna chakshi kahai. Mina matheikharar khani ningli kaphaning, wuklungli leida khalei chi theishidaiwo. Masāshoknanglakhava. Nawui ning. Chili Psalm number 1 wui verse 1, 2. Sokhamiya mibingwui pheikar akha character akha mention sāda. Verse 1 chi masāki kaji. Verse 2 chi sāki kaji. Verse 3 chi promises. Verse 1 chiva masāki kaji. Varivarawui naobingna masāki kaji. Hi maphāmana kaji pamli i mapammara. Hi mamashungmana kaji ot masāmara. Hi matharmana kaji ot mashaimara. Ava masāki kaji. Ngasotnaopa hi mayangshimara kha, ngasotnaopa hi, hili ngasoakha i, Varivarawui mangāli yonda lei jiakha i, ipana side sāki, okathui nali side masāmara. Number 2 chiliva, he meditates jida. A Varivarawui tui hi ngashun ngayā chukmachuya jida. Ngashun ngayā chukmachu chi, nali 24 hour hi pālaga pamlu chi maningmana. Varivarawui tui hina iwui phasā mirinli control sālaga, hina chipemkahai tharanva, iwui mirinli discipline leihaowa. Chiakha mathor yang discipline leihaowa. Chi khipāna discipline, Varivarawui tui hina ili thangmei ngasakhao. Varivarawui tui china hi maphā mamashungmana chitheihaowa chida, ara iwui ning hi Varivarawui wisdom chi sangmikahai tharanva, Danielna, Josephna, chiakha mavareshiwui community ngachaili minority sālala awui discipline akha mathālāk eina, awui seihā kasā makailākla khalei chi chiwui vang eina dala hi, awui ningli pemhao, awui wuklungli Varivara sangtithaoda, i thilala mangacheemana. Ana thei Daniel, thangmeilāk kahaiya mida Daniel hi, teenager wui eina thangkhamei mida ava. Babylon ngaleili vālaga law katonga theichinda, ava mangka aruihon chi UPSC thālaga thānki kaji mida ava. Khamathānao awui wisdom chi yangtharanva. Kha awuili katonga chili thangmeimeikap kachi akhava ana lungli Varivara sang chili. Hili monitor li, awui Varivarawui fix sākahai thāda hili, battery sangkahai thāda Varivarawui manglā chi sanglaga kharinga Daniel. Number 2, any wisdom wui thangkhamei katongli a thāda maleimana jida. A thāda mayui, mina mayui chi. Awui wungphengbing katongalala awui wisdom thāda maleimada yuishidala. Chiwui vang eina ana thei. Daniel wui law chi, Babylon wui law chi, sākahaiakha shangkha, khamorli hersang, meili herkasang maningla khangatei makhaleiwui last option chimang maina, atheiwo. Thālala, mikumoli makhorumpaimana, ili Varivara zangkahaina kajiwui nganingtit kashap chi Daniel dala. Khiwui vang eina, ava Varivarawui wisdom zanga, Varivarawui manglāna control sāi. Khipāna yui, hili kasanga Varivarana, Daniel maningluimana, Varivara da. Chieina, iwui ning Bible li khayang tharan, iwui ning hi Varivarali sanglaga, chipemlaga, ponglaga va, Varivarawui kazingramwui maramli kajinava. Kazingramwui maramli iwui ning chipemlaga ringlu jina. Na Varivarawui tui china, nawui thangkachidawui daily bread sāda, thangkachidawui pangshap sāda, thangkachidawui thaomei sāda nana ringshapda leiakha, na chamla lei khi mathāmana, nathumwui page ngachaili na ngazanmeithuilapai makhananglākalu, nawui vang future chili lei. Josephli achina eina tangda manushi kasā Josephna. Danielli mina yangteolaga ali khuitākhavai sāi kha a ning tekmachimana. Varivarana ili zanghaoda mangacheelākalu. Kathum, phasā, wuklung, ning, tharda ringlu. Nana zatda khalei shongza chi na maningluimana Varivarana. Ina naomeikapta experience sākakhuiwui, iwui mirinli yangla jiakha, iwui mirin, okathuina mili ngahihaolu jisi chiva ina lecture sārana mila maningmana va. Okathuina ngahihaolu jisi chiva ina ngavaida khalei sāri ina sāran maningmana. Okathuina ngahihaolu jiakha ina pamda khalei pastor quarter wui facility chili chikhai shimlapai chili i pamran maningmana. Ili ngachei khangasak khipāna, Varivarana, khi zangthang hon, awui manglāna iwui wuklungli zangthang hon, Varivara, iwui mirin hi na maningla da ina mi sangthang honva nali, Varivarana ngachei ngasakshappai. Ash, ojā Bible tamngai kha paisa maleimada. Bible tamngai i BA makuprangthuda tarākha excuse phai. Varivarana nali rimida chi question kasā maningmana. Mai matamlu machimana, makathem masāpaimana, mikumo lan require sāakha, first awui demand va, na wuklung ili mishaprala. Shaprala china. Worshippers va tarākha lei khokharumva. Varivarana nali demand va na ili shurlu, ithi shurlu jida, ili khorumlu machimada. Tangkhulva khokharumva tarākha lei chi Sunday worshippers va. Varivarali thikashura machungthu chi. Athang ithumna discipleship making chi chungvāthuikahai. Ithumla vāt, yaonaobingla vāt. Rahikahaida kachāng kathumwui thiliva pāthuihao. Deacon sāsālakali shimānhao, choir pampamlaga shimānhao kaji khiwui vang eina, discipleship making wui multiply kasā procession, chiwui continuation maleithu ji ithumli. Leikashiya, rākazipda khalei saikora, ina pamda khalei Imphal wui city nao hila, ithumli leida khalei community hi, thang kachida ina pamda khalei hi, face surrounding wui environment, surrounding wui mibing saikora hi, okathui samudra lungli marikhongnaoli katong thāna. Step akha yaokhala nana tāzangkina. Nana, chieina, iwui mirin chitharanli ina khamang de, ina tongda khalei chi marikhong chi Jishuna. Jishuna. Jishuva ali zangkahai mipā chiva, tarana kālala a kāra, situation rāda a shimānhaoda, shānglaga ara chām chieina va ngacheihaoda, ara shāng chieina Varivarali malaihaoda kaji mangavāluimana. Ava situation saikora atungli zatshap chi. Chili na darkar sāva nawui heart, Varivarali, Peter, rālu chieina first li a tara chili pheinai zangshap chi. Awui shitkasang Jishuli yanglaga, ngayi yangtālaga ngachee kahaina va ngaphung kahai. Na Jishuli yangtitshapakha nawui mirin situation chiva khikha maningmana wo. Yangtitshapakha. Chiwui yangkashapa chi, chiwui vang ili tharlu chiva, ara shurlāk eina hānglu jiakha, okathui leida khalei system katonga. Ai, ojā, corruption atam sāda mamikha masopaimana jiu, masamphangkathāla. Corruption atamda chieina ojā mamikha masāpaimana jiu, vālongkhuilaga khi sāpaira. Varivarana maningchāngakha khi sāpaiki do. Okathuina masāpaimada, kateokha mamangakha mi mayar mashokmana kachina manglaga na Jishu sangmeikha, nawui okathuiwui system li compromise masālu jina. Okathuina thuilu machimana wo. Holiness hiva, okathuiwui hiwui leida khalei system eina separate sālu jina wo. Yang, hiwui eina ngateilu kachina, nava mangateilu, nawui, chieina yuilaga, hiwui system li compromise masālu jina. Iva, Daniel thāda, iva, mashaikai. China shailaga iwui shitkasangli sāzi maraokha, china shailaga iwui phasā sāmakhao marao chi, i masāziki chi kashapwui, a chi kashak zāli maningmana. Leida khalei system va chi a admin va kasāna. Chieina, aja okathuili, na i ithum Vareshi pamda khalei hi na yanglaga, ithum mirin hi, Sunday wui worshipper thādala okthuilaga, Monday to Saturday va system chiwui lungli zangda leiakha, Jishuwui ningyāngkhongwui blessing la masamphangmara, Vareshi salvation sākahaiwui mirinla, iya ringphai kachi makhalei chiwui vang eina haida. Eina ithum, Varivarali huimilaga zangkahai mi chiva ma perfect maningmana. Aruila i remember na okathuili okthuida lei, khathālala, ili yuikhangasak chi Varivarana. Chi ina ali communicate sāda khalei vang va, iwui mirin hi, iwui ning, iwui phasā wuklung, iwui leida khaleiya wuklung ning katonga Varivarali heart la milaga, Varivara nawuina da hāmkasang atam chitharan va, iwui mirin chi ana shichinmiya. Chiwui thili min, oh, a hi pastor daida da thei chi chimangmi. Ngathor Sunday wui preacher kasā china ili thei maningna. Kha ina Varivarali misangkahai china, oh, Varivarali sangda ringda leida china, leikashiya rākazipda khalei saikora, ina ringda leikashiya kahi Varivarawui kho, Varivarana ithumli highest demand akhava, tharda ringlu china. Tharki jiakha, iwui phasā, iwui wuklung, iwui ning, Varivara nawuina jiakha, iwui sāda khalei, matuida khalei saikora chi, chiwui source eina kashok sāhaoda, chili control sāki kachina kaji hi. Arui khanaowa sāda zimiksho iwuili, shimli phungsakngai china. China, nawui future khanaowa eina tangda, Avā, i hili leikho da ngahānkāki kaji Vareshi china. Salvation samphangkahaibingwui mirinli ringthuikahai chi, Varivarali iwui khalei saikora nawuina da Paulna, ara ringda khalei i maningluimana Paul, rida Vareshibingli rekkharek kasā, hangvali zanglaga shao kasāwui, resolution wui sign kasāpa zang kasā chi ara, i Jishuwui kho da misangkahaiwui chi khikhala jiakha Paulna, awui phasāla, manglāla, horsangkahaina. Chāmlala a masuitāmana, shānglala malāngsomana, chiwui contentment leida awui mirin chi, Varewui sāhaowa chi chi mamalaisa. Ithum laa kasāra, laga chu. Khanaowa ithum seihā sākhuikhavai sāsa, ishi worship team na shokramiranu, nawui mirin kapeo yanglu. Aja Langpongda seminar sākahaili, nawui wuklung, hili Langpongda pamkahai chimangna na kachangkhat nawui wuklung hi Varivarali zangda ringda leila, tharda ringda leikho. Aruila khamakhao khongnaili, mibingli na bichar judgment attitude leifaka na machuklu, laga iwui vangva. Okathui saikoralila Varivarana kachangmei kachiwui hāmkasang chi nawui turning na, chi step na, growth, Vareshiwui growth chi chili khalei kho. Chieina laa hi sāsa. Jishuwui kathar ashee chungmei. Jishuwui kathar ashee chungmei. Khanam khareipa khuiki kachili Jishuli tangthurali. Okathui tekhamatei chānsam malei, Jishu kathā malei. Khamathā awonli Jishu mathāmei. Khamathā awonli Jishu mathāmei. Shimei khuirāla machān tampai. Iwui rāchāthai chāngmana chirmiya. Iwui rāchāthai chāngmana chirmiya. Manglā ringkhavai ura okmei. Manglā ithum thuklāk eina machukyanglu kachichā wuklung yanglu. Khanam khareipa khuiki kachili Jishuli tangthurali. Okathui tekhamatei chānsam malei, Jishu kathā malei. Katonga khon chokda seihā sāsa. Kachichā mirin Varivarali hāngkasang atam khuisa, seihā sāsa. Tharkhamatheng sāshap pangshap Ishāvā Varivara. Aja kayākha ringkaphā khalei narao ithumli hikathā atam mida ningshihai Varivara. Ithumwui manglā thingkahai hi nanao chāngmeina sāmathāluishitda. Varivara manglāva ura chipemluishit khavai. Mashaida khalei manglā rinchi railuishit khavai. Varivarawui eina tākahai chi nanao chāngmeina hāngluishit khavai eina. Varivara ithumli hikathā